Эки хүннүң мендизи, эргим хүндүлүг чаңгыс чер чурттуглар. Бөгүн ээлчеглиг ниити номчулгавыс Бии-Хем кожууннуң чараш чурумалының мурнунда болуп эртер. Кайгамчык дээн дагларның барааны көстүп чыдар, эчии хөл база көстүп чыдар Бии-Хем кожуун-дур бо. Ындыг-дыр. Бөгүн ам чогум номчуур номувустуң автору өскерли берген, номувус база өскерли берген. Сергей Бакизович Пүрбү, «Шынапайның чугаалары». Ындыг дийин. Ынчангаштың ам чогум бо удаада чаа бичии кииттилге турар. Бии-Демниң төнчүзүнде эң-не ындыг дег чараш хан шын адалгаже кол угланыышкын кылып турар болзувусса, ам ынчангаштың ону деткиири-биле, бадыткаары-биле Бии-Демниң төнчүзүнде дег арыг кылдыр, дег чараш кылдыр тывалаар бир-ле ындыг тыва ыраажының ырызын салып каан бис, ону дыңнаар силер, үнелээр силер. Ону шак-ла ынчаар тывалаар боор деп база хан билип аар улус эки-дир. Ындыг. Ынчангаштың бо хүн база-ла ол-ла хевээр төрүттелээвис, ном, сөстүк болгаш кежик. Эки. Ол дийин, харын ынчангаштың ам номну номчуп эгелээриңер че. Бир дугаар чечен чугаа болза, хан «Шынапайның чадырының эжиинге» деп адап каан-дыр. Бээр, мээң чанымче чыырып олуруп алыңар, уругларым. Охай, Зоя, бут кырынга турбайн, дөө ол чудук кырынга өөрүң-биле кожа олуруп ал. Ол-ла болгай. Эртине, иткилешпейн орта олур. Шынапай ирей кежээниң-не чадыр эжиинге, одаг төрүнде маскактандыр олурупкаш, суук ак сегел салын сывыра суйбакылап, ында бир-ле чүве көрүксээн ышкаш, арыг ак-көк дээрже кезек када кайгап олурар деп турар. Төр дээрге чүү дээш? Төр дээрге өгнүң төрү турар чоп. Ол дээрге ам дуу ол, чүү дээр ам, суугуу артында чам төр дээр эвес. Деңдик хүндүткелдиг черин база не дээр эвес. Төрже олуруңар, аажылар, төрже олуруңар дээр. Ону дөр база дээр. Төр дээр болуп турган. Ынчангаштың одаг төрүнде маскактандыр дээрге, маскактандыр дээр ам дээн. Чүве орунга бе? Ол шагамдаар ышкаш эзип-ле. Ында көрүп бер сен бе? Айтырып бер сен бе акывыстан? Маскак, маскактандыр. Маскактандыр бе? Маскак эвес, маскак. Маскактандыр. Не ам ол жана азы чүге дизе артыкы ажы-хүннер болганда, аа дээрге артыкы ажы-хүнге хамаарыштыр сектиңештиң мында к деп үжүк база артыкы боор-дур. Хаалчак к деп үжүк артыкы, к боор. Мурнуку к эвес, маскак эвес, маскак. Мен көрүп көрем. Баймарын сөс. Маскак. Маспак дээр эвес, азы. Маскактандыр деп каан. Ында хан номда болза маскак деп каан-дыр. Чок чүве-дир хан. Маспак деп көрем. Маспак деп чүве ана особый вид капкана деп каан. Хан мындыг ышкаш эйдин ам. Хан ана. Ынчалза-даа билир улустар болза бижип каар экен. Чугаалаар ам чазаар ындыг ам бистиң саап, даап бодап сактырывыс болза, ынчаар олурарын маскактандыр-ла дээр ышкаш ындыг болду. Улуг словарь орустар, сөстүгү салбаан бис, ынчангаштың ам бо электронная версиязын алган бис. Электронный хевирин алган сен да. Электронный. Ындыг-дыр. Суук ак сегел, ол чезин номчаан бис. Уруглар ынчан иезиниң чалгыннарының адаанда сыңмарлашкан дагаа оолдары дег, ону долгандыр бөкпележи бээрлер. Сиген ажаап турар бригадада хөпээн сөөртүр уруглар даады-ла ындыглар. Даады-ла дээри хан кезээде, постоянно дээн ындыг уткалыг сөс эвеспе? Сөстүктү өзүн эдек баан. Дугуржуп чугаалажып алган чүве дег, ажыл соонда кежээ оорга, Шынапай ирейниң айыыр, тырбааш база чок, айыыр, тырбааш чазап турар чадырынга уурук-сууруктап бо келир дээн-дир. Айыыр дээрге чүък? Айыыр. Үш мындыг диштиг чүве. Сиген көдүрер айыыр, тырбааш дээри ханам грабли дидим. Тырбааш. Ол-дур. Уурук-сууруктап дээри, уурук-суурук дээри харын разрозненно, чаңгыс аай ындыг дем-биле эвес аан. Уурук-суурук дээри чаңгыста бирээ кижи чедип кээр, ынчап оозун ынчап чедип кээр, уурук-суурук дээри эвес ындыг. Ол-дур, Шынаппай ирей ындыызын пат-ла билир, кылып турар айыыр, дырбааштарын ынаар бөле салып, дериг-херекселин шыгжап каапкаш, манап олурар. Уруглар четкилеп келген соонда, кайгамчыктыг хөктүг солун чугаалар дөктүп-ле үнер. Мен дээрге, уруглар, кижи көрбээн элдеп солун чүвелерни көрүп чораан кижи боор мен. Чамдык адааргак кижилер ындыг чүвелер көрбээн болгаш, мени Мегеппей деп-даа кыжырыыр болдурлар ийин дээн-дир. Шынаппай эвес. Мегеппей. Ийе. А мээң алыс адымны Шынаппай дээр. Че, ол-даа канчаар, уруглар. Харын мени доктаап дыңнап олуруңар дээн-дир. Оон харын дараазында база бо «Хемниң чугаа-сооду» деп улаштыр база ол чечен чугаазын эгелей берген хевирлиг ийин. Улаштыр номчууңар че. Биеэде Чодур ашак мени эдертип алгаш, аңнап чоруп каан. А биеэде дээри чүл? Биеэде дээри харын, Амгы үеде азы? Чок, амгы эвес, как в тот раз дээн харын азы. Чүү дээн харын, ам артывыс. Эрткен үеде. Чок, эрткен эвес, бие дээри. Ынчан болган. Шак-ла канчаар анаа болур ышкаш аан. Чонаа-даа болуп турар ышкаш дээн дег кылажы. Биеэги хевээр дээрге ам всё так же дээн чок-та. Эмес, биеэде дээрге харын ол-ла хевээр эдертип аңнап алыры-биле алыр ышкаш деп тур ийин. Бие, Б, И, Е. Ону база ам биеэде дивес. Биеэде дээр. Ам тыппаймадым азы. Че, П эвес. Бо. Харын былой, давний дээн. Биеэде дээри раньше, прежде дээн. Раньше, прежде. Ынчан дээн сөс-ле черле. Ындыг процесс харын. Бар болза. Эң-не баштай че чорааным ол чүве. Аңаа күш четтер шаг четкен эвес мен. Меңээ одаг ээледир дээш, ынчанган ашак боор ам дээн-дир. Одагны база ам ээлээр кижи херек-ле аайында. Ынчангаштың ону эдертип алган чүве. Хоочун аңчы кижини эдерип, чер көөр дээш, амыраанымны чүү дээр силер дээн-дир. Хоочун дээрге ам чүү дээн? Билбес мен. Чаханнан анаа. Көрүптен мен. Ветеран дивес бе, харын чугаалаар сен, хоочуннар дээр, ветераннар дем. Дег хөй шуут ол ажылды кылып чоруур кижи деп тур ийин, чоо, хоочун дээри. Ындыг-дыр, кандыг-кандыг кежиглер кешкенивисти, кандыг-кандыг ойларны өрү ап, кандыг-кандыг баалыктарны ашканывысты доктаадып ап чор, Шынаппай. Соонда баргаш, бодуңга херектиг апаар дээш, ашак орук-дургаар черлер аттары адап берип чор дээн-дир. Кежиг дээрге ам переправа дээн кожа тур чүве. Ой дээрге чүк. Ой дээри чүк. Ой дээри. Ой дээрге ам даг аразында кандыг, ийи дагның аразында черни ой дээр. Ой дээри. Харын көрүп көрем, ой дээр. Акывыс билир ыйнаан. Сөстүг акывыс, ышкызын эки аттыг билир. Ой дээрге ам лощина, оон чүү болган? Низина деп. Низина дээн-дир. Харын ол-даа чүве, ол ам. Шыны херек, мен билбес болуп тур мен. Мен ам база тайга-сынга-даа харын чоруп турган болгаш, билбес болуп тур мен. Бир эвес ол черни дег таптыг ам билир кижи болза, тайылбырлап каар экен, чурук-чаяктарын суттургаштың ынаар ам биске тайылбырлап бээр харын. Ийи билбезин, ийи аны ындыг дээн харын тайылбырлап берзе эки-дир аан. Ындыг. Ынча харын силерни манаар-ла-дыр эвес, ам ой деп черниң утказын ам. Ындыг-дыр, ам улаштыр баалык дээрге. Кандыг? Баалык. Балык дезет. Баалык. Баалыктарны ашканывыс дээри харын бо шупту бойдустуң, харын тайга-сынга чоруп турган ындыг бойдуста черлер хевирлиг ийин. Баалык, ой, кежиг. База ам адаарда баалык эвес, баалык дээр чүве ында А биле Ы деп үжүктер артыкы болгаштың, ам К деп үжүк база артыкы апаар. Ам көрүп көрем мында. Хей-дир. Баалык. Седловина горы деп каан-дыр ам. Ам ол база чүү че? Седловина, харын ам мындыг дагның бо турган болза, мындыг чери ийик деп база бодаар ам. Ындыг чүве ам база ам шупту билир улустар дег мен, ханааныш, идегел. Ам канчаар, билбес бис деп чугаалап каар шээй бис. Айтканывыс ындыг-дыр. Мен-даа оларны иштимде доктаадып, чамдыкта бодум-даа айтырып ап чоруп ор мен. Дүъш эртип чорда, караңгы кара кашпалдарлыг кызаа хем иштинде бир оймакка үнүп келдивис дээн-дир. Кашпал дээрге чүү, чүү? Хем. Кашпал дээрге адыр, чүү чүве харын? Көрүп-ле. Азы кашпал эвес, кашпал дээр. К дээрге ам бир эвес орус к адаар болза. Кашпал дээрге ущелье деп каан-дыр. Ущелье дээн. Ам база-ла ам билир улустар база ам чурук-чагыктарны харын салып турар-дыр. Чүү-даа билбес-тир мен. Ам канчаар, ам тургулаар ньүзү-даа өөренип чор шээй бис. Ында болза өөренип. Кашпал бо. Оон соонда оймак дээрге база. Оймак. Оймак эвес, оймак боор, оймак. Биле берген боор силер, харын ам артыкы үжүктер-даа, ө, а, артыкы үжүктерге ө, а, у, о хамааржыр. Ол үжүктер чок турда, к деп үжүк, к деп адап турар, артыкы к турар. Мурнуку к эвес. Ам бир эвес мурнуку ажыг үжүктер чоруп турда, аңаа и, э, ү, ө хамааржыр. Аңаа турда, ол үжүктер турда, сөске ол үжүктер турда к деп адап турар. Прогалина, поляна в лесу деп каан-дыр. Чаа. Чодур ашак аңаа доктаагаш, бо болза Кара-Суг деп чер-дир шынап. Артыы талавыста калчан каътты Узун каът дээр, маңаа одагландыр бис дидир. Каът дээрге ам чүү деп тур ол? Каът дээр ам этаж деп мен чүгле билир кижи мен ам. Каът. Ээ, база кадыг демдек бе, ол биеэги бир бижиттинери дег каът деп бижиир. Каът эвес, каът база эвес, каът. Артыкы а, артыкы к. Бир дугаар утказы харын этаж болуп турар ийин, азы слой ындыг болуп турар, ам ийи дугаар утказын. Ам көрүп көрем, чүгле этаж дугайында алыр. Улаштыр. Каът, даштык. Ряд, слой. Солнечная сторона отрога горного хребта дээн-дир. Ындыг чүве. Ам хүн чартыы хээлээнде бир ындыг дагның ынча эрттирер шээй. Калчан дээрге ам үнүш чок деп турар ийин да. Чүге дизе ам калчан баш дээрге ам. Үнүш чок баш болуп турар кижиниң бажын калчан дээр чүве ам. Даг база үнүш чок болуп турар ийин, ону чугаалап турар. Калчан каът дээрге. Артынчактарывысты медээ чок улуг селбегер шиви чанынга дүжүргеш, ооң дөзүнче салгылап калдывыс. Артынчак дээри чүү болуп турар? Көрүп кааны. Артынчы дээри харын ам ынчалза-даа арттар деп сөстен хээлээн-даа. Ындыг-ла хээлээ-дир, артынчак. Артынчак. Артынчы дээри харын остаток, отходы деп турар ийин. Харын анаа ындыг арткан чүвелери деп турар хээлээн. Азы ам билир улустар болза, дег таптыг бижип каар, анаа аңнап-аңнап чораан ындыг улустар болза, ол шупту сөстерин дег таптыг билир боор. Ынчангаштың аңнап чораан улустар биске база дузадан кадып көрүңер, ам утказын дег таптыг тайылбырлап тургаштың бижип каар болзуңарза, тергиин боор. Сен маңаа ыяштан белеткеп, оттан кыпсып, шайдан хайындырып тур. Мен кежээки одар эрткелекте бо каът бажындан бээр маңнааш келейн дээш, Чодур ашак далаштыы кончуг базып ыңай болду дээн-дир. Одар дээрге чүү? Одар бо мал-маганның оттаар черин одар дээр чоп. Ийе, ийе. Эрткелекте дээрге эртен эрттирени. Эрткелекте. Ийе. Ана. Аны Гелек дээри. Билбес мен. Гелек дээрге ындыг кожумак бе? Кандыг, утказы кандыг чоор хан, амдыызында ол баан дээр, база ам билбес болуп тур, уттупкан. Азы бижип каар болуңарза, айтырбас. Бо каът бажындан бээр маңнааш келейн дээш, Чодур ашак далаштыы кончуг база ыңай болду дээн-дир. Өзен иштинде черзилерниң чоон-чоон будуктарын, өзен дээрге чүү ийик, Кежик. Өзен дээрге ам арга-биле хамаарышкан деп. Өзен. Ой дээн сөстүң хан база ложбина дээн. Демги-ле ой дээн сөстүң бир база синоним сөзү болуп тур ийин, ынчангаштың. Ол ийин. База бижип каар болза. Ийе. Айтырбас. Черзи дээрге чогум черде чыдар ыяш ышкаш ийин, черзи. Адыр. Ийе, ол черде шуут чүктеп чытканындан ынчап дүдүп ирий берген ыяш болуп турар. Шуут ынчап барган ыяш. Ана ирип каан ыяштар ам. Ол өзен иштинде черзилерниң чоон-чоон будуктарын, шала чиңге-чиңге сыраларны одура шапкылап, овааландыр дажыглап алдым. Сыра дээрге бо мынчаар бо сыра бо-дур бо. Бо. Ай. Бо. Кадып каан бе? Кургап каан ыяш ам. Ону овааландыр дээр ам, овааландыр дээр ам чаар. Деттир, деттир. Ол аразында хүн даг бажынга олура берди. Черниң шала ыжык эттиин көрүп алгаш, аңаа от кыпсып кааш, суглап чоруптум дээн. Ыжык дээрге хаттан камгаланган ындыг чер ийин, хат чок аан. Ыжык. Ыжык дээр база ам өп кадаптар болза, ыжык аан. Ол чеге база ам ону ылгап турар чек деп. Ыжык-ла ыжык, ыжык. Ол суг кыдыынче элээн чоокшулап ора дыңнаарымга, ынаар чиктии кончуг. Черле дыңнап көрбээним дааш үне-дир. Тура дүшкеш, октап дыңнаалай бердим. Элдеп чүве, хем чугааланып чыдыр-дыр. Ындыг чүвени чүү кижи дыңнап чораан боор? Силер-даа дыңнап көрбээн боор силер ийин ол. Ындыг боор але. А мен ынчан ылап-ла дыңнаан мен. Ооң соонда безин чер хонган санында чеже-даа катап дыңнаан мен. Чогум хүндүс ооң чугаа-сооду орта дыңналбас деп турар. Өске дааш шимээн чаржалажы бээр деп турар. Ам харын ындыг эвеспе, алгас бүрүзүн ам өгге чыдааштың, кежээ дыңнаарга. Чугааланып орар бе? Чугааланып кээш, харын дааштыг боор аан, даажы дыңналып кээр. А кажан дүъште дыңнаарга, харын дыңналбас боор. Оон ам шыны херек, харын ындыг аал уу деп тыгада азы харын чүге шуут ынай чажынып ап чорааш. Билбес. А чүге ындыг чүвел дээрге, чүге дизе кежээ када шуптузу шыпшың апаар чоп, ынчангаш. Шыпшың апаар. Шыпшың. Ийе, ындыг бир чаржалажыр дээрге дыка чараш сөс болуп турар. Чаржалажыр дээрге вмешиваться в разговор дээн, перебивать, говорить наперебой дээн. Оон соонда ол соревноваться дээн болуп турар. Ана үзе кирер дээр орнунга база чаржалажып орба дээр болза, дыка таптыг. Ындыг сөстерни база утпас болза эки. Чаржалажыр эвес, чаржалажыр дээр. Ж база ында тыва ж болуп турар ийин, ындыг тускай адаттынар. Ындыг-дыр. А дүне ыржымда тода дыңналып кээр боор чүве. Ийе, аңаа тура дүшкеш, дыңнаалаарымга, мындыг деңер даан. Бир-ле кадай мертээжи куруг кымыш тудуп алган, сүт-даа шөлүредир саарар, дагаа-даа көк-көк дигилээр, база бир кижи «Күш, күш!» деп өшкүлер-даа күшкүрер. Ында бир инек-даа килдип-килдип кылдыр кегжеңгилээр. Медээжи кулуг тергеде чер аажы доскаарда, суг-даа чайыткылаар мындыг болду деп турар. Кегженир дээрге инек кегженир эвес, дайнаныр деп чоруп келди. Күшкүрер дээрге чүү болуп турул? Отту күшкүрер. Чок, чүшкүрер эвес. Өшкү күшкүрер аан. Өөрөп каан мен сөстүктайды. Күшкүрер дээрге хан ана гнать, издавая звуки кш-кш. Хан ана өшкүлерни ынчап. Хай дээр дээн сөс. Холба, холба, за дээр эзип көр, няра. Тыңнайын. Кш-кш дээ. Ындыг-дыр. Адыр. Ындыг чер тергеде Чер ажы дээрге чүү дээн? Чүү? Чер ажы. Билбес мен. Чер. Адыр, көрүптейн, чер ажы деп каан. А мында ындыг чогул-дыр. Анаа чер деп чор аан. Чер ажы дээрге тааш. Билир кижи база бижип каар болза. Чер ажы достаада деп каан. Ындыг-дыр, чаа харын. Черле кандыг-даа шимээн ында чок дээр силер. Үр дыңнаан тудум-на үннер улам көвүдеп, янзы-янзы кынып кээр. Ол-ла үннерни дыңнап тура бодаарымга, ында хем кыдыында элдевезин күчүтеннер чыглып алгаш, үй-балай оюн-тоглаа-даа кылып турган чүве дег дээн-дир. Күчүтен дээрге ам ызыр, исполин дээн эвес орустаар болза. Күчүтен мөге дээр эвес база. Исполин? Исполин дээн калгаш. Ол дээрге чүү дээниң? Коргунчуг ам күштүг. Ызыр дээн бе? Ой, чок. Ханда сөстүкте болза эксплуататор, чудовище, магнат деп каан-дыр. Ам күчү дээрге күш деп сөстен эвес бе? Күчү, күш дээр эвес бе, күчүтен дээрге кижи, кижини чугаалап турар-дыр. Ындыг хевээр, ам база билир болзуңарза, катап бижип каар болзуңарза, күчүтен деп чүвени. Ындыг-дыр. Кортук эвес-ле кижи болгай мен. Ол хиремде-ле арным изиңнээр, чүрээм шимирээр, балдырым олуртулаңнаар дээн-дир. Балдыр дээрге чүү ийик? Балдыр дээрге бо артыкы чер эвес бе бо? Буттуң бар, икра. Ындыг ышкаш ийик бе? Балдыр. Икра. Икра эвес, икра. Орустап ол чайнаан икра дээр. Ындыг-дыр. Олуртулаңнаар дээрге чүү дээн? Олурар дээн эвес бе? Ындыг хевирлиг-дир, ында сөстүкте чок болуп тур. Чеже турар боор, чодур ашак келгелекте, шай хайындырып кагбааже хоржок-ла болгай. Ол хан келгелекте дээр, ам-даа келбээн-даа, ам-даа болбаан-даа дээн. Ол кожумак артын, келек деп кожумак. Сести-сести сугже чоокшулап чоруп кагдым. Хем кыдыынга чедип келгеш, ыңай-бээр көргүлээримге, сугже хереп алган шыргайдан өске чүве-даа чок, шапкын сугнуң шаалааш даажындан өске дааш-даа дыңналбас. Херээр дээри чүү дээн болуп турар ол, кежик? Херээр? Ийе. Хараар дээн ышкаш. Ам хараар ам. Хүнче сугже хереп алган, харап алган шыргайдан өске чүве-даа чок. Шапкын сугнуң шаалааш даажындан өске дааш-даа дыңналбас деп турар. Пат-ла кайгап, топтап көрүп, ылавылап дыңнаалап тур мен дээн-дир. Ылавылап дээри хан уточнять дээнде, хан орустаар болза, ам-даа ылап-ылап-ла шуут. Канчангаш-ла көөрүмге, суг ортузунда мөккүлчек кара чүве сугдан уштунуп келгеш, «Ух!» дээш, сугже дедир кирип каап чор. Мөккүлчек дээрге. Мөккүлчек дээш. Мөккүлчек. Мөккүлчек дээри моккулчак дээн-дир. Ол-даа. Ол чүү? Моккулчак дээрге круглый, выпуклый дээн-дир. Көре-көре кээримге-ле, улуг какпак кара даш, саарыг ону хөме шааптарга, сугже кире берген ышкаш, көзүлбейн баар. А саарыг эрте халый бээрге, сугдан уштунуп келген ышкаш боор чүве чорду дээн-дир. Ынаар суг хан саарыг, саарыг дээрге орустаар болза, ам көрүп кээрге, перекат дээн-дир, на горной реке. Хан суг ынаар шыпаптарга, көзүлбейн баар ийин. Саарыг оон арай куду чыткылаан бичежек-бичежек даштарны ажа халыырга, оортан дааш үнер, килдирт-килдирт-даа кыныр, хөк-хак-даа дээр мындыг болду. Оон элээн өрүлдүр хемни кежир ушкан, кончуг чоон дытты ажа халаан саарыгның даажы сүт саарып турган чүве дег шөлүрээр-даа, өшкү күшкүрген чүве дег шимилээр-даа. Чүвениң ужурун ам-на билип кааптым. Демги сагыжымга кирип турган элдевезин күчүтеннер-даа чидип, оларның үй-балай чугаа-сооду-даа орта дыңналбас апаарды. Оон суг узуп алгаш, одага кээп, шай хайындырып, хемниң элдеп чугаазын катап сонуургап, топта дыңнап олур мен. Чодур ашак бир хүлбүс адып алган чедип келди дээш доозулган-дыр. Хүлбүс дээрге хүлбүс. Хүлбүс дээри хан эр чоор бе азы? Эр ынчан косуля, самец деп турар. Адаван четкен болуп турган. Чаа. Ынчалдыр-ла бо Кайгамчык Тиитен кожууннуң чараш бойдузунуң бараанының мурнунга барааны көстүп турда, тыва чечен чугааны, тыва дылдың кичээлин эрттирдивис. Ам кайгамчык дээн чараш кылдыр тывалаар ыраажының ырызын канчаар тывалаарын дыңнап болур силер. Чаа, чиик чаагай-ла, ужурашкыже, байырлыг. Даглар, ховулар ажылдыр-ла көстүп чыдар. Даг кожуунга авыралдыг-ла оранган. Буян-Бадыргы төрүттүнген ачызында. Бурунгу Тыва күрүне бооп тургустунган. Буян-Бадыргы өгбевис, Буян-Бадыргы сүлдевис, төөгүвүс. Буян-Бадыргы өгбевис, Буян-Бадыргы сүлдевис, төөгүвүс. Эртем-билигни, шажын-дылды долу билген, Эреңгей Сайыт, Хүндек Ноян чүглезен сен. Тынның салымын Тывавыс дээш өргүп сунгаш, дыңнап ханмазым үлегер бо артып кагдың. Буян-Бадыргы өгбевис, Буян-Бадыргы сүлдевис, төөгүвүс. Буян-Бадыргы өгбевис, Буян-Бадыргы сүлдевис, төөгүвүс. Авыралдыг богдаларның аайызынга төрүттүнгеш, Хайдып Ырдаан Ноянның оглу болуп, ыдыктыг Үстүү-Хүрээ чоогунга мандып өскеш, соонда барып, бөгү Тываны үндезилээн ноянывыс болур болгай, чонум. Найысылалдың төвү черде эккеп чалаан, кайгамчыктыг бо тураскаалың сеткилинден.